Probaré a moverlo ahorita que voy al mecánico. Y estoy grabando a ver si logro captar el sonido que hace. Ahorita está en parqueo. Con la mano el cuento este. Está en la P de parqueo. Ahora pongo la D de David. La D de driving. Vamos a ver si hace el ruido. Estoy frenando porque voy a salir del estacionamiento ahorita, del apartamento. Conforme acelero, se acelera. Ahorita paré y no hay sonido, entonces voy a doblar a la izquierda. El mecánico está a media cuadra de estas luces. Todavía sigue haciendo ruido, pero